Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponji Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Abirta Angton Ben Archuponikta HSDF Regional Political Party Pen Kangdangamai Kapedopon Lakha Inkoira Ponilip MSC constituency ke parlo Peter Kalyoni along Patumi PHAIKUNI Niphai isi Ningkan Surihinira Inkoira Porni HSDF Regional Political Party Kangdang Amai Kapedopon Bangso Amai Nilip constituency a President Sar Inos Ingtipensi Mai Charipon Lapen Lumahu Sarpo Atumaphan Sar Delbertson Tokbipensi Pachinipon HSDF Central Committee Pen Bang Troxy Abang Pru Nang Chetondu Lapen Kadukawe Bang Parokit Homsose Amulukatum Cherap Chetodunsi Mai Misen Pen Pachunpo Tangte Ang Ton Pen Alamte Alang Litum Pen Le Archupon Luna Nilipen R1 Teron Nang Kilo Berta Karbi Anglong News Channel Antum ke bang alam te direct kan kita cak. Maka mau details bang dah lokal tum presentasi kita mau Pini noni litum curopik lo na tum media butung utum aphan na tum nangkar ju pot bana tum ni tum long nang citong duna pot nili tum pini ladak nili bhamosti long bitor sungajan pini thengal bosti polong ni tum dak isia mei padolo labang som mei ke padu lake ni tum non rong asor pen tum ke cepat chini la pen tum isia adol kimi la ke ni tum la lo HSDF labangso HSDF la ke ni tum athepi bangela lo je Hill State Democratic Front labangso party ni tum kedam tang September cheklo tarik ner kep amhang pe thek lo la pen ni tum ha dak labangso party parjab lo la so party parjab de pen pini an cheklu genre ning koira ke thom an ai sap nang pleng la ye posil labangso party parjab nang kokma pulo tangte nilitum theglong lo kedam tang aprang nilitum APSLC long si dolo regional political party long si nitum dolo joining tiga thara langli leadership long si nitum dolo hala dangli tum la busonte arong tame alangli leadership alangli kamana teng si nitum awareness pilo jela bangso awareness teng pulo tangte Karbi Anglong arar phan itum dak tribal tum phan isia ke medo je Kenangji Karbi Anglong Hubidhabadi doan lake mithang Karbi Anglong Council do khorde ra philo tangte itum aja kongdo je labangso aja kong lagalalo mane tribal atum jong selitum Karbi Anglong chari long lo pulo tangte labangso aja kong lake esi 6 sidul aja kong bansi chari long gi puse langlipur labangso 6 sidul aja kong kelong ji phan nilitum kaduk abe leaders tum phan arong nilitum phan labangso awareness nang papidam toilo labangso awareness lake hadak pulo lake itum tribal atum ansi dolong chodji non tribal atum phan ke voter list ing thanang ji lapen longle pota ta cancel nang dat aja kong bepar aja kong anta itum pilong le pusige pu tangte non damom pen ningkan ner kep nona playing ke cheklo joni velo Ningkan kep na playing cheklo joni velo la sodak batai free election damelo MLA phong damlo MP ke chengsi MP damlo MLA damlo MEC damlo non last ke MP tante MLA non last MP damelo la non ke ai pen ke batai phopo setame batai free already dam tang manke ifong natta ni tum ke mesenang thek long dunde tiapolo bolo tangte hala dak ke long dunde bangani tum ifong nat batai free election pathude ta innut tani tum ke chepati dun kansilan ang deng ni tum kele dunabe people lo bulotangte Karbi atum mate labangso tribal atum a percentage non ke thegam long mangke 30% belo 30% bedang bongsi hala dak non ke do ruling government atum ruling party atum BJP dolo lapen akapre dol ESDC chethak lo APSLC chethak lo lapen Congress atum chethak lo CPIML chethak lo antangte kosonsi Karbi Anglong arlu nitum labangso Karbi Anglong mane council long cerai long pen Karbi Anglong arar atum akimang komantu si pacun unji laso pacun un APSLC long itum ningkan kep ningkan ing ko ele chong hong sita me joining tiga thara leadership pen ke Karbi Anglong arat APHAN kitia tame chepahayun council election kitia da chepahayun pula bangso alam nitum chini peme people lo bulotangte electric rule polisi alang li pathu thede
election polisi pathuji polotang te Karbi Anglong ke do anak khela pena jati tum antame ele tum dora pet election jogra pet vote jogra pet petik ke council litum che phayoni labang so alam ni tuma sar rajen timung pen ni tum chingbai thusi sar rajen timung ni tum phanang pin khalo adol kimi itum parjab delo nang party kimi lase halabang so ni mo pet ni lipulo kedam tang September seklo tarik ner ke warni ni tum di furong ni hang ke thelong ladak 5 mile polong non bus station along ni tum party kimi ni tum lo HSDF atheke Hill State Democratic Front lasi labang so joy ni sinitum arong lapen homosti nitum damlo hala sorni pen pinian nitum homosti krehinian nitum committee sengelo la homosti krehiniang bong tame PS tame nitum along homosti tin tame longni longthom kenon ke seng pangcheng bomlo ye ponma pulo tangte karbia khe tumaki mang ESDC hutpen pinian tame loti bengan bet ington kok lasini litum karbia tumaki mang karbia tum jitu akar I article 244A halabang soang deng kipachun beg dia fansi non regional political party labang so HSDF adol ni tum parjablo labang so party long kaddo ko bina chirap chitu dunia fansi ni tum non homosi tin tame ni tum arong tame labang so awareness tipi phanbang Devangji MLA election ho na tum la HSDF ta chapate dunia fan ke tisik do longpho MLA tum kithu asiddo longpho ta nilitum kachepate dunia fan tum prepare bomlo la penchi sek bomlo media bi tum phan hai tum ke bang pot ni litum churo lo pini ladak betor kaluni mate thengar gaon along ni litum sarum phang chu phat te ngalang litum nang wang pilo asi ni litum ladak chithan chimum kaddo ga bi alam ni tum chithan chimum patang ro ni tum chithan chimum alam ga la lo je non ke wang ji MLA ta sarum pen chip patirun ji fan prepare don lo la sini tum percentage me sen pen ke chpai dun ji fan sini tum bor ilo la pen ke mission 2027 nile tum MEC ahud bangke nile tum ke mangke nilip hoi pen ta nile tum MEC inut chpai dun vekji la pen ke nile tum kaddo ko nilip roda hai nilip arat kaddo ko phanda chuningri lo iri pake iri chimun ke chingdon de kibi ke the melai le puwoi phis ame latum ke claim ke dam kaddo kawe isipet ka chingri isipet la so pasila iripak irichimun ka chingdon de sitame kibi ke the melai le sitame akam ke claim ke isina da posila sondak taksi itum anutin da kidu ke plang kibi ke the kaddo kawe langle pira akam isi ke chingri isi ke claim ka chingri yi phansi ni litum SSDF ahin pen pachini dun lo nilip arat hoy phanda na tum la non Devangji ya sengkal mane LA kachapate dunji candidate kachingwai tang la person dulama nona mat ni tum phan center pen pachini nela la si center atum adak prepare kuribom lo alam tum pen pachini lo putean sinili tum paching dak ko Manghumi mi pen hem konglong kaching koya jok ongdung aradatum aring keso lapen apran kedam Lakha hini Amri constituency ke parlo ulukunchi tiwa akhayatum aning kanwangta langkhon pujalong dun bomlo lasonsi angdung kiti arani lunkan amalin ajo juddet pen puthot hem kachewoi thuahut umsowai weekly market adung bolero pickup registration number AS 01LC 6664 labangso ahem konglong along arengahu keso atuma phan umpanai medical along local EM di Yufin maslai dame humri dampen lapen doctor satumpen chinki chethan ponpen arenga hu keso atuma phan Guwahati medical college and hospital mate thi hekpen GMGA chalong ansi refer pon lopusi nilitum apherangke baskarong pipen berta nangpali news report Karbi Anglong news channel Nilip constituency angkang Phongsangpi football tournament angdung kitipo Lakha inkoira pho Nilip MSC constituency ke parlo chukiela Phongsangpi football club atumpen pater piponsi
Priya Chiklo Nipai Kritrok Ninkan Surihinira Inkoira Po Arni Pen Pangcheng Ponsi Pini Nipai Isi PHAIKUNI Chiklo Ninkan Surihinira Inkoira Po Arni An Angdung Kiti Padoponlo Bangso Angdung Kiti Ahut Kache Popon Lake Archim FC Lapen Kangting FC Atumsi Che Poponlo Lapen ke Kachedan Kachedai Koyajok Gol Chipi Un Edetsi Tiebreaker Pensi Chitur Ponsi Archim FC Atumsi Chepahai Ponsi winner Chepalong Ponlo Tangka 15,000 with trophy Deng Ponlo Lapen Adun Tu Anong Ea Bangke Kangting FC Atumsi Tangka 10,000 with trophy Deng Ponlo Lumahu Sarpo Manpeng Kedo Nilip MSc Povitra Rongpi Lapen Boson Rongpar Geopani College Principal Atum Chetong Dunsi Lamthe Jume Senpen Lamthe Thandun Bangso Kepatualong Kacherabdun Atum Anapan Ponglangpi Football Club President Secretary Atumpen Kachoro Pajerpon Bangso Kepatualong Rat Kacheto Dun Penajok Mai Mesen Me Etpen Ing Samjin Pen Mai Pachun Ponlo Nilip Chokiala Pen R1 Teron Report Karbianglong News Channel Surini Rain Korapo Dak Akoy Pota Aklamalong Ponglangpi Football Club Atumpen Patripi Ponsi Kechengsi Football Tournament Bipon Lo Labang Solong Alang Tum Tarik Trok Oktober Ban si Pangcheng Pon Lo Pini November Tarik isi Kyang Dung Kiti Final Arni Lo Final ke Patupon Lake Archim FC Lapen Kangting FC Si Pini Akhela Lake Pupu Egol si ke Patupen Alang Tum Gol Chetapon Lo Lapen Alang Tum Apibang Tiebreaker Pensi Alang Tum Khela Chepajud Lo Winner Lake Archim FC Tum si Haipon Lo Lapen Runners Up Bangke Kangting FC Tum si Chepalong Pon Lo Si Pini Ponglang PFC Domen ke claim ke Cepaduk Pon Hak Khela ke Patu ke Cheng Pen Pinian President Secretary Lapen Members Tuman Alang Tuman Chorovek ni Non jitu ki Thurmi Owe Tum Social media Puna Mobile Bheg Mo Matum Penangan Mobile Lang Support Cepadam Lo Labangso ay tension pen Alang Tum Kepadaivar Ji Pusi Labangso ke Patu Isi tournament Bipon Lo Se Hok Ta Hok Lo Non Owe Kimi Itum Dak Nilip Hawar Bada Akoy Pota Long Dat Pugalilo Itum Karbianglong Lapen Assam Lapen all over India Stame Mobile gaming si patut ki onglo o smartum ata ke kompen o wiki mitum si lahai bang keli tum pedatsi physical exercise football punon cricket punon volleyball punon halale pathule pate okplan phana me pol lapen alang tum non ke khela dula di games and sports tame khel meharam benang lok ason sarkar benang bipon lo ladak tame tum ke professional lo benate sports akotab tame voring avar size mila tum longpo lase sports dak Ponglang PFC Deman Choro Parpik Lo Pini Bangke Lason Kapatu Mesen Pen Teklong Lo Samjin Pen Teklong Lo Mokewang Jilang Ani Bangke Lason si Okor male dominated Pubana Pudaji female dominated also Kelas Tame Bipon Tekte Salang Deman Chuniri Tekang Lo Se Choro Lo Kardom Aphan Iltum Ponglang Peace Sport Club Hoi Pen Mate Nili President Hoi Pen Ang Aphan Akropi Parpik Lo Lasi Pini ni nang tumapan kachupap pon alam the bangala lo je ni tum labangso a football tournament ki bi la ke chengsi la first phonglang pi tournament ki bi ke la sinile tum labangso a match ki cheng pon la ke dam tanga chiklo tarik ke trok pen si tum labangso match cheng pon lo la pen pini tarik si November tarik sian bang pini tum angdung ti pon lo tarik ke trok pen pini tarik sian semi tum mi phun mi at pen si ni tum labangso khela ni tum bipon long pe milo lapar seme nilihin pen kachuru kang tungalam thia bangke lalom media through pen nili tum aphan labangso khela long nang charab dun tum penangan do laso angbong pen ile tum ninga chethenai winson ronghang alang li same kicheng sian nong e with trophy alang li nang pidun lo la pen adun thon nong e same alang li trophy bangke alang li hin pen sinili tum aphan nang charab dun lo lasi alang li phan same nili hin pen mate nili tum club hoi pen alang li phan same ni tum churulo la pen ampar same li tum kaching hon nai man peng ke do MSc pu betrong pi alang li same ni tum phan nang charab dun lo alang li phan same tum akro pi parpik lo
lapen apsona taxi nil tum aphan penang an nang charap tu tum dolang nil tum aphan nang charap abang putin tum masame ni tum phonglang peace for club hoi pen mate nili president hoi pen kadoko nang charap tu tum phan same nili hin pen akro pilo lasi nili ako kini kang tum thu alam bang kala jo labang so khela ki bi pen nili tum pining cho la pugali nili tum kebang jilang aning kan same la persona thak ni tum ki bi ponje phan tum kachisik do la si kebang jilang aning kan same ki bi pon thake phan same la kadoko be ni tum klem ra pera tum an phan same chuning ri lo kebang jilang aning kan same la person akhela le tum ki bi ponje phan la pen la bangso khela ki bi pen rakyar ki chule tum phan same nili tum penang an pang ke ni tum koson la chipayok thekpo pupensi nil tum bi pon lo la pen sport na same tum ka promote ponji mata angsongan ki pali pon bom thege phan si nili tum la bangso khela bi pon lo labang soang dong kiti ke pathu pini ko ma atum si pathu lo lapen ko matum si hai pono la bangso akhela abang ke la lo top mate ke hai anong ia bang ke long pon la ke Archim FC atum pensi chipalong pon lo la pen adun thu anong ia bang ke la ke Kangting FC alang atum si chipalong pon lo Karbi Anglong District Commissioner Sangpi Nirola Phangchupi DC Conference Holalong Nonang Kileji Phaikuni ni Phai Pho ARNI Karitang Dr. BHUPEN HAZARIKA APHAN KACHIKIMO AJAIMEK KEDENGPONJI APHAN Pherang ke amai kangni Phaikuni ni Phai Pho ARNI Diphu Arong Sopialong Karitang Dr. BHUPEN HAZARIKA Kithi ARNI Katalon Ponji APHAN DC Nirola Phangchupi Penajok Pachethang amai kangni pon Labang so Kachikimo AJAIMEK Kedengpon Amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphansi Manpeng Pen Chupapon Lapen Labang so Kalitang BHUPEN HAZARIKA APHAN Kachikimo Ponahut ke ong e naita Bang Suripho ke ning thelo Lapen ke Bang Suri Kep an Armu nang chetong dun popusi ning thepon puta ningche Lapen Ladak Hamphang Asong Doan Lapen Karbi Cultural Society Karbi Lamet Amai Pusitame Halabang So ARNI Nang Chetong Dun Petpen Karlitang Dr. BHUPEN HAZARIKA APHAN Chikimupon Pemeche Aphansi Chophapon Lo Lapen Ning Thelo Ongdung Armu Nang Chetong Dun Popusi Lapen Loka Charlie Au Somar Do Anaphan Ke Kedam Kewang Awar Sai Sitami Pipon Poputa DC Nirola Phangchupi Pen Pherang Ke Thengno Lamthi Ningchepo News Report Karbi Anglong News Channel ভাবে আপোনালোকক আজি কাৰ্বি আংলং ডিস্ট্ৰিক্ট প্ৰশাসনৰ তৰফৰ পৰা আপোনালোকক আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আজি আমাৰ অহা 5 তাৰিখে সমগ্ৰ অসমৰ লগতে কাৰ্বি আংলং জিলাটো 5 তাৰিখে আমাৰ ডেথ এনিভাৰ্সাৰী অফ সুধা কণ্ঠ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ celebration hobo tekhetor puinoti hisabe celebration kora hobo aru ami heri Karbi Anglong jila prohahon torofar pora amar Karbi Anglong autonomous councilor Dr. Tuliram Ronghang CM sir logot alusna kori pla ami Kasa stadium ta as venue for the celebration of death anniversary of Dr. Bhupen Hazarika Debor ami venue to thik korisu aru hei dinakhonor kane chief guest amar Dr. Tuliram Ronghang sir Karbi Anglong Autonomous Councilor মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তেখেতক আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আৰু তেখেতে কনসেন্ট দিছে যে তেখেতে আহিব হেদিনাখন আৰু আমাৰ টোটাল পাৰ্টিসিপেন্টস আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ পৰা আমাৰ কালচাৰাল ডিপাৰ্টমেন্ট তাৰ পিছত আমাৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেন্টৰ আমাৰ ষ্টুডেন্ট আৰু সিনিয়ৰ সিটিজেন আৰু নেশনাল আৰু ষ্টেট লেভেল যি সকল এৱাৰ্ডিছ আছে লগতে স্পৰ্টছমেনশিপ যি সকল আছে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলোকে হেদিনাখন আমন্ত্ৰণ কৰা হ'ব আমি টেন্টেটিভ আমি 5000 বুলি কৈছো কিন্তু আমি চেষ্টা কৰি আছো কাৰ্বি আংলং জিলাত কমেও আমাৰ 8-10,000 ভিতৰত মানুহ সমাগম হ'ব বুলি ইতিমধ্যে আমি গোটেইখিনি
হেৰি যোগাৰ আমি যিখিনি এৰেঞ্জমেণ্ট কৰিব লাগে আমি কৰিছোঁ আৰু যিমানখিনি হেড অফ দ্য ডিপাৰ্টমেণ্ট অফিচৰ লগত আৰু যিসকল ডিপাৰ্টমেণ্ট আমাৰ লগত জড়িত হৈ থাকিব তেখেতসকলকো আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আৰু আমি অলৰেডি আমি পেণ্ডেল কামৰ কাৰণে আমি ছাইট আমি ভিজিট কৰিলোঁ আৰু কোনে ক'ত কি হেৰি থাকিব থিয় হ'ব কেনেকৈ আমি সুধা কণ্ঠৰ ডেথ এনিভাৰ্চাৰীটো অতি মৰমেৰে অতি আদৰেৰে আমি কাৰ্বি আংলং জিলাটো আমি অবজাৰ্ভ কৰাৰ কাৰণে ইতিমধ্যে পূৰ্ণগতিত এৰেঞ্জমেণ্ট কৰা হৈছে আৰু আমি তাত ষ্টুডেণ্টসকলক অনাৰ কাৰণে আমি দূৰ দূৰণিৰ পৰা স্পেচিয়েলি বোকাজানৰ পৰা 500 শিল্পী আহিব আৰু আমাৰ হাৰঘাটৰ পৰাও তেনেকুৱা আমাৰ পাৰ্টিচিপেণ্টছ আমি 500 তেনেকুৱা বুলি ধৰি লৈছোঁ আৰু তেখেতসকলক অহা যোৱাৰ কাৰণে বাছৰ ব্যৱস্থাও কৰা হৈছে আৰু এইখিনি আৰু আপোনালোকক জৰিয়তে আমাৰ সমূহ আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজক জনাব লাগে যে আমাৰ সুধা কণ্ঠ ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা দেৱৰ পুণ্যতিথিত সকলোৱে যাতে যেন স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে পাৰ্টিচিপেট কৰে সেই কথা আপোনালোকৰ হৈ পেলাই জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিবলৈ কাৰণে আজি আপোনালোকক আমন্ত্ৰণ কৰি অনা হৈছে আৰু আপোনালোকে আহি পেলাই আমাক অতি শ্বৰ্ট নটিছত হ'লেও আপোনালোকে আহি পেলাই আজি আমাৰ DC অফিচৰ কনফাৰেঞ্চ হলত আপোনালোকে আহি পেলাই আমাক কোঅপাৰেট কৰাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসন তৰফৰ পৰা আপোনালোকক সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Kahora Chandra Singh Rongpi open stage along special board level visit amai Kapidopon. Duabarguri constituency ke parlo number 170 Kahora board committee right wings Lapen number 171 Kahora board committee left wings Palongni along special board level visit amai Kapidopon. Lasonsi Arab Apor Malom Ethnic Village along Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi APHAN Bait Gari KEDENGPONJI Kangthum Karni Padupo Laso Ahut Araniak NGO Atumpen Office Ahem Kikimji along Tame EM Richard Tokbi Aridengpen Long E Somdamsi Putot Special Board Level Visit Amai Paduponlo Bangso Amayalo number 170 Kohora Board Committee Right Wings Lapen number 171 Kohora Board Committee Left Wing Palongi Board Committee Chingrumsi Chandra Singh Rongpi Open Stage along Mai Padupo Laso Amai Charipon Binar Son Terang Pensi Chepahem Puponlo Lapen Mai along Aluhi Pachini Pon Moina Kram Sapi Pensi Aluhi Pachini Pon Laso Ahut Kachitongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi Lapen Nilip Block Chairman Sonjoy Teron VDC Chairman Sarkoy Rongphar Duabarguri Mandal President Amoron Terang Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang Lapen Joshua Ingti Social Worker Jiten Teron Atum Pendanglok Penang An Kethe Kiding Atum Chitongdun Rinti Mai along EM Richard Tokbi Pen Kaning Chepon ke Kahora along Towar Kilili Antami non scheme Dengpon Laplo Lasi Prabchin Pen Klempon Po Laso along Daithor Pen da Kahora an Asam Malatri Atowartami non Prabchin Pen Silampon Po Puta Thanpon Lapen Arunadoy Job Card PMAYG Ahem Tami non Klempon Bomlo BJP Asarkar Atumpen Lapen Kidukisung along Tami Kaiketa Nili Nanglitum along Nang Arjabdun Thipchi Puta Kaningchi Padupo Lapen Halapu Handicap Atum Bang Troxi Abangpu Abangpi Atumaphan Karbi Apohopen Arvakpon Lapen EM Salary Pen Suri Isi Atangka Pi Pajerpon Lapen Non Kevangchi Aningkan Ningkan Suri Hinira Inquera Trokpen Mohila Atumaphan Orunadoy Pen Tangka Suri Po Longpon Pupusi Ning Petetika Halapu Congress Party along PCC President Golson Ingtipen Kaning Chepon ke Nilitum BJP along Nangkachepa Ogdun Lake Congress Party along Ningkache Kawe Lapen Congress Party atum Kachelangle Kachesor Sapen Chenglok Penang an Ningkang Samse Apotsi BJP along Nangchepa Ogdun Puta Ningchepo Duabar Gripen Edverson Crow Report Karbi Anglong News Channel Early special boot visit along na Kahora Chandra Singh Rongpi erong lo Kahora left wing riding pen Padupon lo pen so
amai long penangan amuluk na tum thek pon long lo pa pen dake left wing pen right wing members tum chola ke kape ke tum ki dakawe la pen local committee president secretary tum dulo do ko be program la pen dak development ko pp pon ma mu ni mai meeting long summit han pon long lo sila so I think pen sin tum thek pon long lo rat ka chito dolang bjp afan pen kibang ziani ansu se ke klem pon thegi afan si tum mang pon lo Sampai sekarang pun borpung long sampai teacher tu cedam di pick di social media long dok pick atau kita nama teacher. Tarapung long aputa kalam julom social media long klang lo lapen already ni instruction joint secretary Nirupama fan niliwar telefon lapen than lo lapen pachini lo lapen alang tumpen on DPO lapen dak block mission coordinator la nili block Siddhartha Teron fansami nili phone lo puthot la so afai inquiry people lapen joint secretary fansami nili toilo la tum program non kidinang bong dengji dak chukhela long maxi la teachers atum lapen SMC a president secretary pen chenglok la teachers doan amen ki do tum ana fansami la tum hangsi itum inquiry pipen jongsi ke klang ke chokche dak thek pon long lok do patante ni tum alan tum fan suspension order So ada orang teras school long banduri man la pen batu parso hemabit se rong tara scheme estimate la long overall duar bagori long konat nat ma KEDENGPONJI ni already VDC afan instruction ki pipondo la song bong penon administrative approval AA ke claim kle dolang non ki bangji 26 27 jongsi puri dun delang ponte 26 27 along le dun la pon la hai school do anta So ada la chondoseno base school long NGO tum office loka pokha. Well, ada bangke la tum MOU ki chitok do apang pen la sin la ke isi venture school MEN belang provincialized ke high school ke nonanta venture la la pen aja ka teacher ke ha foundation bang claim non ninkan hiniang bonte ka retired to po school bang ke pusi provincialized kali dalo oh la so report bang nilifan dong si do pa na nilifan complain na lo na pinon nili action jong si pinido pa den nili dak tum pen ka do we pan semi nili chingki che than po sami non nili fan la sona complain alo na piba vela rat pen sami dak Chandra Singh rong pierong pen sami kahora pen sami pinier ni majok nang piba vela jong si do pa tante nili lahai aputa kalam ni chingki che than po la pen la so NGO tum pen penang anda kahora arong afan kera pondo thepon long lo pini heta na tum theklong lo konde food processing center 25 lakhs amount pen sirang to pipon lo street light da ki pipon do penang ana dim nan tum long si la so NGO tum ben ki pipon avar side thepon long kahora area long bo si la son thepon long la pen non lan da kalilang project isi alang tum pen ke claim pon 5 crores a project tado la so fanta already ke sengsoni fandu longle ne pitek thilang longle jong si pilo pande lata dak kahora arat tum kido tum si ali longpon po Ini joining bang Han bang. joining atum ke nang tum ke join tuong no masi duar bagori long na tum na theklong lo sitan ke aviloma pu khonang join un thu bom lang ke ami thang aning ke hang pensi bang lo bini bangkre pho bagdoji atum na join bang koi mo bang koi no la bang koi tum fan bini deng pon thu lo sidak thekpon long lo na tum English school misalnya bilang oh la Asia bang government school lo fan bang ke ne ke already ki pudang instruction ki pipondo je jongsi Assamese medium tum ke karbi tum ka pohi fan ka siksak do paprang lun ji fan nasi conversion of fan bang banon ni ke already SMC tum ben banon ni ke already approved po ni already instruction ki pitang do la penang school ke convert long lo English medium ke dong si tebok terai ponte mission school ke diring heloi lo kimati residential school ada eco-level school son besen non 70% ke already tanglo ada moi korir ponte residential poda ke hostel la ki joiji kado ko be do tebok het kahora ke la so habar fansi ki pilo le so ke panong bagori kahora dolomara ren doana tung fansi ki pipon Sarang la diring kahora long jadi miskim nana tang tidak. JJM scheme bangke kitangte ke dagdat kali overall Assam si kitangte do la sinon ke bang GR ni bang chief minister la ke pudu de
pipon po lapen patangi fan mang si instruction pipon po do penangan dim tek pon lo bije mas Sampai telah diringa pulingan kang rong nirong komne dulang lah diplomasan ali dapen karen kabe patangan. karen ke lele adim an ke nele already survey pakur to si VDC chairman pen sarkorong phar fan than si nanat ma karen ke le dam de adim edim lom pen solar pen itu skipina pula lapen already list ki pitang lo nitu lapen karen ke le unji adim an ke already nitu list ki pitang do la so list ten pen paju pen siklem po okay joining Pini Labangso board level committee Pini alang li ladak education EM akihai research talk bi dak kohora area kohora living lapen right wing alang li dak nili tum adim nang kahumri Pini nili ladak Congress HUPEN Pini nili tak nili pan Pini nili ning kang sampen Pini BJP sarkar long nili kachipa okdun aputhak lalo je nili Congress long ko ano ni nili achili rimdun lo sitame Pini arni achili rimdun na kason lo Pini angsong pensitame Pini Assam sarkar long pensitame Pini dak karbiang long pensitame non puarni Congress amen masih avedelo lasi nili jung kohora area long nili dak nili pan nang chini dak kohora left wing lapen right wing APCC mai puchun bang tum sitame nili pan nang chini alang li non puarni sitame Congress long do thiplang punil pan nang chini sitame Pini arni nili ladak BJP along kidu nangkok abang ke lalo jenili nili thangnat ninga che thedam avedelo Congress apap pinin thangnat ninga che thedam avedelo athe nili muni da phan nili armu atuma phan setame nili thangnat chipi thek thedel kasi nili ladak kohora PCC Congress along nili PCC President sinili Klembom la sinili men Gulsoning ti Pini abang ke nili ning sam jinpen BJP long ka pa okdun nili cepak lang dundak lo lapen alang li akihai EM education tok biaki hai nili phan sitame akaprek nang matha ponang nelo nili non pen ke alang li phan nili kachirap kachito dunia pan sinili ning hanglo lapen nili chirap dun begi chito dun begji lapen nili munit do ana pan sitame nili chithan pon bomi chimum pon bomi lasi Congress lo bangke nili asap ta ning ka chethedam avelo hala daka bangke Pini asapta kihai abangke mane amen mata amen nang ne dalo athe ame kijang tangalong ke ili jong hele chong thudam ta ale velo usi nilila bangso matha dam et pen Pini Bharatiya Janata Party BJP sarkar along nili Pini kachepa okdun ning samjin ning Clark et pen Pini chepa okdun lo lapen alang li akihai research sok bisitame nili phan nilang po nang po lapen ladak local committee atum sitame nili phan akaprek nang jong pon pera nili phan jikuno scheme along pusitame ba jikuno akam kiwang along pusitame nili phan sitame ne than pon nang po nimum pon nang po ki claim ke dama sai long sitame nili phan nang than pon nang po nimum pon nang po lasi nili Pini media thengno nang litum along Pini nili lam thela ponsi than pachini pon chong Bangsa bang susi Pini la dia long joining nan la nili tung avedelo ke Congress pen punon Pini APSLC pen punon avedelo sitame nili tum dak kohora long isi Congress achili ki rimdun Pini dolang non inut bahini dolang sitame Pini dak ki join dun bang thongkebra phone doji lasi do thula lasi non
uthot nilitum dibu sitame alang litum phan ki ponji pansi nilitum bo ipon po lahel nali congress lo gopiar nilida kohora PCC along president kidam tang Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurang thu